ua si na. Lawm na, twb yuav txog lub 6 hli ntuj es peb tuaj txog ntua saum roob thab has no, snow tseem ntau mus no, cia li nqis rov qab lawm xwb os cov phooj ywg. Nej li teb chaws mas tshav ntuj nrig mas mis nroj tsuag twb ntsuab tag lawm. Peb es qhov ntsuab ces tseem ntsuab, qhov daj ces tseem daj snow li no na. Saum roob siab ces tseem zoo li no xwb os. Zoo li no xwb, xyoo no ntshe peb tsis muaj summer li los cas li lauj. Nws tsis kub li, nws ntxoov ntxoov ntuj no xwb. Nws tsis tshav ntuj kiag li, snow yaj tsis taus li os. Peb lub me teb chaws kho siab no na. Zoo li no xwb na, cov phooj ywg. Hnub no peb tuaj hiking tab sis niaj snow tseem ntau ntau li no ces kev ces tseem yog snow nkaus xwb ces mus tsis tau ces ntshe rov qab mus tsev xwb os. Es lwm hnub es kom snow ho yaj dua qhov no, peb mam coj nej tuaj na. Tej ntawm no ces yog es txiv dej nkaus xwb na. No ces yog blueberry nkaus xwb os, cov es tseem es nim no nej pom es daj rhuv rhuv es ua ceg ncau cus no ces yog blueberry nkaus xwb na, lub tiaj no na, lub roob no na. Lwm hnub mas lub 7 8 hli ntuj mas Meskas mas de mas mos nkaus lawv luaj teb, lawv cog qoob cog loo los nej tuaj mas lawv de txiv mas mos nkaus li lawv cog nplej ntag na. Mas thaum ntawd mam li rov coj nej tuaj saib dua na. Ib co hiking los txog tim no thiab. Ntawd lauj, sib ntsib dua lauj, rov qab lawm xwb lauj. Nws thaub tias xav nrog lawv mus nram lawv lub Chevrolet lawv mus yawm ntses seb zoo cas tau mus txog. Txawm yog kav liam, tos kom tshav ntuj tso. Tshav peb mam. Yuav mus sab ntuj twg? Ua si na, cov phooj ywg na, peb nce roob tuaj txog puag saum roob snow tseem muaj muaj snow ces peb nqis rov qab los mus tsev na. Rov qab los mus tsev, ntxhab kawg nkaus li na. Qhov no mas ntshe lawv yuav tau rov qab kho rau qhov pob zeb no tuaj toj los li. Tsam ib pliag lawv luam lub fais ces luam kev ces lub fais ntxeev tiag. Yeah, we're different style, yes. Peb pom zos lawm. Pom kiag peb lub zos ntsia ntsoov rau puag nrad lawm. Pom kiag downtown rau puag nrad ub, nyob deb deb. Phooj ywg na, peb los txog ntawm no lawm na. Peb los puag pem roob ces, pem roob ces tseem muaj muaj snow, toj roob hauv pes ces tseem daj rhuv twb tsis tau hlav. Tab sis nqis kiag los rau nram zos no ces ntawm lawv lub golf park no ces ntsuab xiab li no na. Nws yog nws ib lub ntuj li os. Toj roob hauv pes ces ntsuab xiab, ntoo twb hlav ntsuab xiab, nyom ntsuab xiab zoo nkauj li no lawm ntag. Tiam sis nce kiag mus nto puag saum roob ces ua yuav daj rhuv xwb tsis tau muab qhov nyom li, ntoo tsis tau hlav ib daim nplooj li. Nws nyob nyem ib lub ntuj ib lub teb tiag tiag lauj. Coj nej los txog no ces yuav mus tshuam kev loj ces peb tseem yuav mus de zaub noj na, peb yuav mus de zaub hav zoov, peb yuav mus puag tom Salad Farmer tod peb yuav mus de qwv qws thiab kaus suab na. Es yuav coj nej nrog peb mus de qwv qws thiab zaub kaus suab os cov phooj ywg.